Maharaja select khaio, Maharaja vote rwdi hwnkhe chwng BJP rwnai, Congress rwdi hwnkhe Congress rwnai, CPM rwdi hwnkhe chwng CPM rwnai. Maharaja ni kokno se chwng narwknai. Lok Sabha chongmarino kitingwi kwrwng kwrwng jagagono phan soton laiwi awaimungo ongkharlaijak. BJP, CPIM, Congress, Tipra Motha ta hinlaisidi. Chwng tabok chini dukho kosto nangkukmani rokno parliament no sainai, bono no chwng vote rwlaiyani nanglaisinai hwnwi no awaimungo ongkharlaijak Tipra Motha tei BJP joto. O kokrokno kitingwi no kaisa awaimung panda khlaijakmani mangpili. South Gokul Nagar ADC village bai khopjak Bazar Kwtal lama rukungo. Chwng problem o khlai tongo, chwng jwngjalo kwchai tongo. Saka norok candidate Maharaja select khaio, Maharaja ni norok borok sato torom khai tongo. Sudu BJP simi vote rimaya. Ang saka amtwi ya. BJP vote rwdi hwnkhe chwng BJP rwnai, Congress rwdi hwnkhe Congress rwnai, CPM rwdi hwnkhe chwng CPM rwnai. Maharaja ni kokno se chwng narwknai. Ang asa khaio o jaga keboni kunu rokom sondeho kwrwi na. Chwng joto poddo bubara vote rwnai wngna ble na? Ha? Tangwi rwna nangrokni bwkha kunu proshno kwrwi na ble? Rwnani sadai seler kebo? Seler ya, ang le seler ya hai se. Karon obo Maharaja ni dagimung. Maharaja hai borok manani chini kwpal kwrwi se mano. Hwnkhe aboni bagwi bini kokno honor khainani, bini kokno respect rwnani abo chini belai kheno daitto, chini uchit, chini kaisa dhormo abo hai se. Kwbang CPM rok MP achugwi tongwi kha, phiya ba norok TV rogo nuda nuk kuno dino phano MP Tripura rajyoni Lok Sabha, Purbo Tripura ni MP bachaui Tripura rajyoni hamkraini bagwi kok da sakha haiya. Chini bubagra le MP siniya swnamyani swkang se agreement no se Tripura Accord soi twi phaikha. Tai wanana se kwrwi kha. Tabo abono implement karjokari khaitongmani baki simi se tong sio. Aboni bagwino tini je mannai aroni soklai tubna kwrwng ang hai monihar bwrwino rikha le abo wngglak. Ang le manya. Raja rokni bongso rani, rajkumari, rani borok no mano je kendro sarkar ni hoite doti a je soi wngmani no oro karjokari khai tubnani. Aboni bagwino tini chwng BJP bai thansa wnglaiwi oro chini Rajkumari no vote ma bacha rio. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, bisas khai ani bukhuk song no ang khoroksa bwrwi ni president ba. Ani bukhuk song no ang o kok no sanani muchungo. Jekhane bo thangkha hwnkhe bwrwi rok ma wng luku luku. Hwnkhe aboni bising phano chwng bwrwi rok taklai khe teibo bwkha swrangjak na. Tamo hwnba le chini Maharani no se prati mano. Chwng tamni nogo aswk tongnai ba? Chwng nogo aswk tongya. Chwng jani jani jaiti, gosti, bayap, chari. Chwng haba thangtwtwi bo o kokno sanai Rajkumari no vote rinai poddo bubaro. Chwng no twi khortwtwi bo, manwi hutwtwi bo, kukuro tukutwtwi bo, taklai le Rajkumari no vote ma rwlainai do. Poddo bubaro. O aswk sakai nango, tai mungsa sana nangya. Karon chwng taklai chini Rajkumari no kwplai khainai. Rajkumari bo Tiprajwk khoroksa chini o hani no khangjwk. Chwng taise oro chwng PWF jara khainai rok, chwng jara bwrwi hinjaknai rok, chwng chini nukhung no bo chwng naithok khai chwng songwi sugwi bwsa bwtwi nukhung no khamogwi no chwng rajnoitik ni nukhungo bo phaiwi oro buini se naithotok khai chwng no kutul ya khe meeting achugwi khwnalai tongma ba. Chwng chini bukhuk song rok no chwng bujokna ba chwng kwrwi. Chwng bwrwi rok jodi rajnoitik nukhungo phaikha hwnkhe, bwrwi rok jodi rajnoitik goto babe socheton wngkha hwnkhe, o nukhungni bebak no twi mano. Bwsla no twi mano, bahamjwk no twi mano, chamiri no twi mano, bwkra no twi mano, busuk no twi mano, bebak no twi mano. Aboni bagwi no soba meeting o chwla rok tongthu, kwrwi thun, chini bwrwi rok khai tongno tongo. Phiya ba bubagrani dolo khai bwrwi rok no joto khai phan kwrak hwnwi ang khai asa khaio. Aboni bagwi no borok no belai belai hambai ma rwo, chwla rok belai phan tongthun. Abo ang abono wanai lab kwrwi, chwng bwrwi rok chini bwrwi prarthi wngmani bagwi chini bwkha belai khe tongthokjak. Norok jotono phung asri sri bwskang masni 26 tarik chini oro chongmari wngnai, vote wngnai. Aphuru o April mas ni 26 tarikh o asiri siri ganjani mani mani mwtai no suri laiwi, mani laiwi, chwng vote center o thangwi buinsai swkang. Sabo swkang chini Maharani no vote riman, aro competition tongo. Buinsai swkang vote riwi, kwchang kwchang khe achugwi tonglaidi. Aboni bagwi no koinani phungni phaio tini nong oro, karon chwng tini ni simi chwng tei kebo aswk tongliya, salo nok khungcham phano. Chini Maharani vote ma rilainai to hinwi.